Bugün dünya parmaklarımızın ucunda. İlk insanın imkanları ile kendi imkanlarınızı, artılarınızı, eksilerinizi karşılaştırmayı hiç düşündünüz mü? Tarihin kaydedilmediği o dipsiz karanlıkta ne oldu? Bizi insan yapan hangi devrimleri gerçekleştirdik? Bu videoda 3 milyon yıllık maceranın en kritik anlarına, yazının olmadığı bir dünyaya yolculuk yapıyoruz. Milattan önce 74 bin. Bilim insanları o dönemde insan nüfusunun birkaç bin kişiye kadar düşmüş olabileceğini düşünüyor. Bu bir genetik darbe. İşte bu travma insan zihnindeki en büyük devrimi tetikledi. Bilişsel devrim. Hayatta kalmak için daha önce hiç olmadığı kadar karmaşık bir şekilde işbirliği yapmak zorundaydık. İşbirliği ise sadece dikkat et, aslan geliyor demek değildi. İşbirliği var olmayan şeyler hakkında konuşabilme yeteneğiydi. Geçmişi ve geleceği konuşmak gibi. Dün avlandığımız nehrin kenarında yarın buluşalım. Soyut kavramları anlamlandırmak gibi. Bu taş kabilemizin ruhunu temsil ediyor. Dedikodu ve sosyal ağlar gibi. O güvenilir biridir ama ortağına dikkat et. Mitler ve Tanrı, bizi koruyan büyük bir kartal ruhu var ve hepimiz onun çocuklarıyız gibi inançlar, zihnimizdeki hayaletler, yani paylaşılan hayal gücü. 150 kişilik bir gruptan daha fazlasını bir arada hareket etmesini sağlayan yapıştırıcı. Artık binlerce insan hiç tanışmamış olsalar bile aynı Tanrı'ya inandıkları, aynı klan mitini paylaştıkları için birlikte savaşabilir, birlikte inşa edebilirlerdi. Fransa'daki Lascaux mağarasında çizilen o muhteşem hayvan resimleri birer dekorasyon değil, yeni hayal gücünün öteki dünyanın duvarlara yansımasıydı belki. Hayatta kalanlar sadece en şanslılar değil, aynı zamanda en zeki, en yaratıcı ve en önemlisi birbiriyle en iyi iletişim kuranlardı. Bu arada bazı insan türlerinin nesli tükendi. Neandertallerin ise bizim atalarımız tarafından sonları getirildiği tahmin ediliyor. Bunun yanı sıra bizim genlerimizde %1 ila 4 oranında Neandertal insan türüne ait kalıntı hala var. Milyonlarca yıl boyunca atalarımız doğanın acımasız kurallarına üstün gelmeye çalıştı. Sizce bugün bunu başardık mı? Ben emin değilim. Okyanusların derinliklerinde ya da yer kabuğu derinliklerinde hala eksiklerimiz olduğunu düşünüyorum. Ama iki büyük devrim çoktan gerçekleşti. Bunlardan ilki alet yapımı. İkincisi ise ateş. Ateş daha fazla güvenlik, daha az stres anlamına geldi insanlar için. Böylece insanoğlu için daha fazla enerji ve daha derin uyku mümkün oldu. Düzenli uyku insanın bilişsel gelişimi içinde kritik bir dönüm noktası olmuştu. Ateş sadece pişmiş et olarak daha lezzetli kebaplar anlamına gelmedi. Yerken daha az enerji tüketip pişirdikleri sayesinde daha fazla protein, yağ ve karbonhidrat sahibi oldu insanlar. Biliyorsunuz insanın günlük enerji tüketiminin %20'sini beyni oluşturur. Belki de en önemlisi insanın ateşin etrafında toplanıp sosyalleşmesiyle dil gelişiminin ilerlemesiydi. Dil sayesinde zihinsel kapasitesi arttı ve soyut düşünme becerisi gelişti. En büyük sıçrama zihnimizde gerçekleşti. Yaklaşık 50 bin yıl önce Homo sapiens soyut düşünmeye başladı. Gördüğümüz dünyanın ötesini hayal ettik. Mağaraların derinliklerine birçok anlama gelebilecek el izlerini mühürledik. İnsan ve hayvan resmettik. Bu resimler bir sanat galerisi değil, hayatta kalma mücadelesinin, inancın ve tarihin ta kendisiydi. İnsanlık artık sadece hayatta kalmıyor, aynı zamanda varoluşuna anlam arıyordu. Bunu çizen insan acaba estetik kaygı taşıyarak mı bunu çizdi? Böyle bir eserin 35 bin yıl önce yapılmış olması bence çok şaşırtıcı. Sonra iklim değişti. Dünya ısındı. Bu ısınma insanlık tarihinin en radikal devrimini tetikledi. Tarım. Artık ağ peşinde koşmak yerine toprağı ekip kendi yiyeceğimizi üretebiliyorduk. Bu basit fikir göçebe hayatı bitirdi ve bizi toprağa bağladı. Daha kolay ve istediğimiz kadar beslenebiliyorduk artık. Ama özenle bakmamız gereken tarlalar, korumak zorunda olduğumuz depolarımız vardı. İlk köyler kuruldu. Mülkiyet, komşuluk ve yeni birçok sorun ortaya çıktı. Özgürlük gitti. Artık toprağa bağımlıydık. Kafamıza göre istediğimiz yerlere göç edemezdik. O tarla bizim her şeyimizdi. Sağlık bozuldu. Tek tip beslenme, çoğunlukla tahıl. Boyumuzu kısalttı, dişlerimizi çürüttü. Hastalıklar arttı. İnsanlar ve evcilleştirdikleri hayvanlar bir arada yaşayınca salgın hastalıklar için mükemmel bir ortam oluştu. İş yükü patladı. Bir avcı toplayıcı haftada 15-20 saat çalışırken bir çiftçi gün doğumundan batımına kadar tarladaydı. Hikayede bir tuhaflık. Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe tüm bildiklerimizi alt üst etti. Tam 12 bin yıl önce henüz tarım bile yokken avcı toplayıcı atalarımız bu devasa tapınağı inşa etmek için bir araya geldi. Peki neden? Yaygın kanının aksine belki de medeniyetin motoru tarım değil, inançtı. Belki de tanrılara ibadet etmek için bir araya gelme arzusu bizi yerleşik hayata ve tarıma zorladı. Hangisi olursa olsun Göbekli Tepe bize şunu gösteriyor. İnsan
sadece karnını doyurmak için değil, aynı zamanda inanmak ve anlamak için de bir araya gelir. Bu videoyu izlemenizin sebeplerinden biri de anlamak değil mi? Tarımın getirdiği üretim fazlası ve yeni bir keşif olan metal toplumu sonsuza dek yeniden değiştirdi. Yani o kırılma noktalarından bir tanesi de buydu. Eritilen bakır ile yapılan aletler taşı biçimlendirmekten daha kolaydı. İnsan için daha güçlü aletler ve daha ölümcül silahlar demekti. Madencilik, ticaret ve zanaatkarlık gibi yeni meslekler doğurdu. Toplum artık eşitlikçi değildi. Zenginlik ve güç belli ellerde toplanmaya başlamıştı. Yönetici bir sınıf, onları koruyan askerler ve tanrılarla konuştuklarını iddia eden din adamları ortaya çıktı. Bu aslında Sümerler'de, Ziguratlar'da daha belirgin. Dikkatinizi çekmek istediğim bir şey de eğitimli insanlarla eğitimsiz insanların farkı. Ziguratlarda eğitim görenler din adamı, yani yönetici pozisyonda olurken diğerleri yönetilenler pozisyonuna geldi ve bu da insanlar arasındaki ilk sınıfsal farkları ortaya çıkardı. Günümüzde hala devam ettiği gibi. Patronla işçi arasındaki fark gibi düşünebilirsiniz. Sınıf farkını anlatmak için bunu söylüyorum. Klasik tarih anlatımının sıkıcı koridorlarından sizi çıkarmaya çalıştım. Çünkü duvarlardan bir şey göremiyoruz ve insanın destansı hikayesini anlatmaya çalıştım. Böylesi daha akılda kalıcı diye düşünüyorum. Bu türümüzün ateş, kaos ve hayal gücüyle yazdığı yazısız bir tarih. Sonraki bölümde Sümerlerin yazıyı nasıl bulduklarına ve yazıyla neler yaptıklarına bakacağız.